ke-ongdung kani pen banghini atum Khatkhati raikom saiki arideng kachingnang. KADCC amaiphu kimi Ratan Ingti pini pen anghoi kachingni. HPCF atum pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma atum aphan kachoro pajirpon. Chengbong Langsibu Pathu Aklam along BJP mass joining ajaimek pamanpon. Uttar Phonglokpet along KFA atum pen voka kepangreng aputhak cheroktok amei kepadopon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Khatkhati raikom saiki atum asai kacheklemver ajok ongdung raki beha klembang lapen ongdung raki ahormu ta neppon longlo. Lason thakthaksi Jakhong niphai 12 arni ta Khatkhati raikom saiki atum Khatkhati Police Station angkang, National Highway 39, Khatkhati SBI athengno, Police Checking Gate along raikom saiki atum keton kakuruk asai klembom along adap porphai 6 ra minute 30 Dimapur anatthu pen kevangbom ihum Toyota Fortuner CH 04 L 088 along raikom saiki atum kurukdunsi plastic pen kebor ahormu longponlo. Laso plastic ahom along kani pen lin 10 ra gram 937 an longponlo. Laso kani pen Khatkhati raikom saiki arideng kachingnangchek atum Daljit Singh lapen Harjit Amritsar Punjab asor pusi pangthekpon. Laso kani kenepdun long Bokajan SDPO Rostam Raj Brahma, Khatkhati OC Mitul Saikia lapen Khatkhati raikom saiki atum cherap chedodunsi laso kani lapen kachingnangchek abanghini atum aphan Khatkhati raikom saiki atum cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. আমি যিমানটো জানো এইটো কানি হয়, হা, অপিয়ম হয়। আমাৰ যিটো অভিজ্ঞতা, সেইটো মতে এইটো কানি হয়। এইটো কি লিখা আছে? চাওক, কোনটো চাওক। Jakhong niphai 12 arni HPCF atum pherangke amei kangni. Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum arji dingklui pen kedamtang Autonomous State Article 244A ningkan phli sose tanglo kachesong. Hemprek apharman pen risim ke-ot asong atum ta mahang pathekponsi armu okso atum pen risim kangtang pen chesongsi ongdung atum avi aphik lapen apran kedam atum anta dolo. Lapen Hemprek akachesong khei angbong kacharvo anta dolo. Lasi laso Hemprek kapachunponji aphan kedamtang Jakhong niphai 11 arni KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, abarim MLA, abarim CEM, Hills Autonomous State Movement, ASDC, KNCA lapen kaprek kaprek hamphang asong atum pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen ghonta 2 an chingki chingvaiponlo. Lapen Central Gov pen Triparty Talk padoponji aphanta Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pachinipon thek apot KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen laso kachingki along kachesongdun atum aphan HPCF atum pen kachoro pajirpon. Ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, Team Karbi Anglong pen chenglok, lapen ex MP Doctor Jayanta Rongpi, ex CEM, lapen Jobson Bey, ex CEM, lapen Dhorom Sing Teron, Elvin Teron, Daniel Teron pen chenglok, Karbi Recho, man kethenei Karbi Recho atum ahin pen atumi Assam Chief Minister along officially ghonta 2 sose Karbi Anglong aputhak Hemprek Autonomous State chepalongji aphan kopi abunthi pensi itum klempon nangji ma pu laso kachingvai along kachetong thek lapen kachingvai positive a-result kevan thek apot nelitum Hill People Cultural Forum ladak akhei 29 do, tribal, non-tribal akhei do-an tame Hemprek lapen ingsamjin lapen kachingri aphan keklempon laso atum pen an alanglitum aphan aphrangsi welcome lapen kachoro lapen kurvangthu pajirlo. Laso angbong along pen aphrangsi kachoro abang lahenlo, je kedamtang ahut itum Hemprek amen pen khei khei methang Karbi akhei angbong tame kedang an kacharvo sei lapuson dolo. Lapen anchot ta kalilang, kaprek kaprek akhei angbong sitame mentune mentune Kuki pen, Dimasa pen, Rengma pen kaprek kaprek akhei angbong sitame ilitum angbong along kacharbo sai lapuson dolo. Lapen Hemprek amen pen along sitame bang 300 sose abangphu atum Hemprek amen pen, komane ke suluk sudak kachesong along, komane ke democratic movement along, non anta case kejutje pen chenglok pina an eme jangre atum kesung keboi pen kechinang lapuson tokpiklo. Hala bang 300 sose arat atum akithi a-victim atum sitame kedamtang CM sir pen alanglitum aphan compensation kipi ahutsi. Lasi ajak dingkluilo, ningkan 40 kelelo, ningkan 39 ke kejutlo, non ningkan 40 kelelo, laso arta ahut, laso apor ahut. Patumi si Chief Minister kachingvai abangke non chiklo jon thom angbong pen nanglitum aphan tripartite talk nangpahangji aphan ilitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang sir lapen Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir alanglitum chelang pensi hadak central government along kachingki kachethanji aphan nangkepahang laso abirta kelong apotsi nelitum ning arongpiklo lapen ke ning kethe dolo je Karbi Anglong arat atum laso Hemprek longlote methang a-right, methang alongri longpat isi thirthip thirklong lason parjap unpo pu kematha dolo. Lapen ke ladak ilitum sitame laso along ilitum politics abangke dak opposition punon, dak ruling punon, dak social organization atum punon, ba ilitum lo kacharli asong do-an atum punon, ladak abangke ilitum ning isipet pensi non labangso tripartite talk le do, non la kevangji a-step along abangke Karbi Anglong arlo do-an atum abangke united pensi klemdun nangpo. Ladak dhormo ta chipu nangnelo, khei ta chipu nangnelo, tribal non tribal tame kedo barim atum an abangke ning isipet pensi laso issue kepachun ponji aphansi ilitum non CM Doctor Tuliram Ronghang kejapon a-leader lapen ilitum a-Chief Minister non central along nangpachingki damji aphan pulo tangte dak Karbi Anglong along kedo-an asong atum lapen dak keklem kedam atum intellectual do-an atum sitame ilitum social organization atum sitame cherap chetodun nangpo pusi nelitum ahin pen ke choningridunlo. Lapen kevangji arni abangke ilitum laso aphuthak pen pulo tangte majuk aphan ta bat bipit pensi kachingvai pato pensi ilitum iphrang kengkam pachejordunji aphan, iphrang ning isipet kedoji aphan, iphrang unitedly itum laso aphuthak government along kepale thekji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Lasi kejutsi patumi kedo-an talks along kedam kachingvai ASDC pen chenglok, APHLC, JMHC pen chenglok, do-an asong atum, Team Karbi Anglong, lapen ke ladak ex CM atum do-an atum aphan, kedun atum aphan, ex EM, ex MLA kedun atum aphan an sitame SPCF asong ahin pen kurvang kepajordunlo, lapen latum era nepera iri repin pensi laso issue chunchetik klemchit nangpo pu thansi nelitum ahin pen lapu-an thansi rat aphan ning isipet lapen klemrappetji aphansi choningridunsi padu pangkong aro. Karbi Anglong along Congress party aphan la-an sose kapangtang ponthuji lapen Karbi Anglong along Congress arat aphan aphrang kejaponji aphan KADCC akimi meiphu Ratan Engti aphan pekponsi Jakhong niphai 12 arni Rajiv Bhavan Diphu KADCC asai hem along KADCC ameiphu kimi Ratan Engti, APCC akongchunbang Asuk Teron, APCC akongchunbangpi Sangpi Purnima Ronghangpi, lapen members Biren Singh Engti, Bidya Singh Rongpi, lapen Jagat Singh Engti atum aphan karcho. Laso akarcho amei along kaprek kaprek aparty penta Congress along chepa-okdunthu. Nunge, nunge, অলপ side দি নামিব দে। নামিব দে, নামিব দে। ঐ। এইফালে আহি যাওক, এইফালে, এইফালে। ইয়াতে ৰখিব দে। তলত, তলত ৰখি দিয়ক, তলত ৰখি দিয়ক আপোনালোকে। Samson Tisso, Hura Phangcho APHLC pen. KADCC meiphu kimi Ratan Engti pini amat anghoi chingni ponphitlo. Lapen Karbi Anglong along Congress Party ingtangrak bonta la-an sose kapangtang ponthuji aphan sai klem ponphitpo. Congress Party atum ke kaphere party kali, lasi kevangji MLA kilik Karbi Anglong pen MLA anghoi phli ta Congress si hai-etji pusi KADCC ameiphu kimi Ratan Engti pen pachini ponthu. আৰু আমি জানো আমাৰ ষ্টেটতো, চেণ্ট্ৰেলতো বিজেপি, ইয়াত আমাৰ ষ্টেটতো বিজেপি আৰু আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টতো অট'নমাছ কাউন্সিলো বিজেপি। কিন্তু কংগ্ৰেছ এনেকুৱা দল যে সদায় যুঁজি ভাল পায়। আৰু আমাৰ অলৰেডি ৰাহুল গান্ধীয়ে কৈছে, আৰু কংগ্ৰেছ পাৰ্টীয়ে ভয় কৰা পাৰ্টী নহয়। আৰু লগতে আমাৰ গৌৰৱ গগৈ অলৰেডি কৈছে যুঁজ এখন হ'ব। সেই যুঁজ কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া সেই গৌৰৱ গগৈ অহাৰ পৰা অলৰেডি আৰম্ভ হৈ গৈছে। আমি এইটো আগুৱাই লৈ যাম। আজি প্ৰথম দায়িত্বভাৰ গ্ৰহণ কৰি আপোনাৰ অনুভৱ? মই এইটোৱে বিচাৰিছোঁ, আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ লাগে, কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ আশীৰ্বাদ লাগে আৰু আটাইতকৈ মই ঈশ্বৰৰ আশীৰ্বাদ বিচাৰিছোঁ, যাতে সকলো মিলাই মই আৰু কাৰ্বি আংলং যিটো এতিয়া পৰিস্থিতি ইমান বেয়া, অৰ্থনৈতিক অৱস্থা ইমান বেয়া, ইকনমিক্স ইমান বেয়া, চব সকলো ক্ষেত্ৰত ইমান বেয়া, সেইটোৰ পৰা আমি কেনেকুৱা মুক্ত কৰিম, সেইটোৰ পৰা আমি কেনেকুৱা ফ্ৰী পাম, সেইটো আমাৰ আটাইতকৈ চিন্তা যে কংগ্ৰেছ গুড গভৰ্নেন্স হিচাপে দিয়াৰ ইচ্ছা আছে। 26ৰ নিৰ্বাচন যিহেতু বেছি দূৰত নাই, আহি পাইছে, গতিকে আপোনালোকৰ মানে নতুন সভাপতি হিচাপে আপোনাৰ পৰিকল্পনা কেনেকুৱা? এতিয়া যেতিয়া গৌৰৱ গগৈ আহিছে, ইয়াতে চবেই ভাবে যে কংগ্ৰেছ ইয়াত বহুত দুৰ্বল, কিন্তু ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত দায়িত্বৰ খোজ দিয়াৰ লগে লগে আপুনিতো নিজে গৈছে, আপুনি দেখা পাইছে কি ধৰণৰ। আমাৰ তাত টকা পইচা নাই, মানুহক আমাৰ তাত লৈ আনিব পাৰে। বিজেপি যি ধৰণত কৰিছে, এতিয়া যে কিবা কিবি কৰি আছে, কিমান পইচা খৰচ কৰিছে। এইবাৰ যে সেই মহিলাসকলক আন্দোলন যে কৰাইছে, 1 ক্ৰ'ৰ টকা ট্ৰেন্সপৰ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পইচা ওলাইছে, এইটো আমাৰ হাতত খবৰ আহিছে। সেইবিলাক কৰোঁতে কাৰ্বি আংলং ৰাইজক অৰ্থনৈতিক অৱস্থা নাইকিয়া কৰি দিছে। আৰু দেখিছে গৌৰৱ গগৈ অহাৰ পিছত ইয়াত ভূমিকম্প নিচিনা হৈ গৈছে, যে আৰ্থকুৱেক নিচিনা হৈ গৈছে, যিহেতু ফাউণ্ডেশ্যনটো হিলি গ'ল। আপোনালোকে দেখিছে কিমান ভয় খাইছে, নানা ধৰণৰ মানুহক গোটাই টকা পইচা দি তুলিৰাম ফেভাৰত ক'বলৈ গৈছে, কিন্তু একটা BJP elected member হিচাপে না এমএলএ, না এমএচি, না ইএম, না এমপি আগুৱাই আহিছে নেকি তাক প্ৰটেকশ্যন দিব। এতিয়া আমি কৈছোঁ যে গৌৰৱ গগৈ ছাৰক যেতিয়া প্ৰেচিডেণ্ট দিয়া নাছিলে, ইয়াৰ আগতে সজাইছে যে সেইটো কি কয়, পাকিস্তানী বুলি কৈছে। আজিলৈকে সেইটো কিবা প্ৰমাণ আছে নেকি? ইয়াতো এনেকুৱাই যে এতিয়া তুলিৰামৰ যিটো দুৰ্নীতি বচাবৰ কাৰণে যে ইয়াত দুৰ্নীতিটো ইনকুৱাৰী নিজে তুলিৰাম কৈ আছে যে ইয়াত চিবিআই কাৰণে মই লিখি আছোঁ বুলি। সেই চিবিআই নিদি তাত তুলিৰাম ৰংহাং বাচাও আমাৰ খুদ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা কৈ আছে। লাজ পাব লাগে। যদি ইমান আপোনাৰ বিশ্বাস আছে, ইয়াতে কিবা ইনকুৱাৰী দি দিয়ক, সঁচা কথাটো ওলাই যাব। Himanta Biswa Sarma should have the guts to have an inquiry over here. Tuliram Ronghang has been calling for a CBI inquiry. আমিতো ৱেলকাম কৰিছোঁ, দিয়ক না। আপোনাৰ যদি ইমান কাৰাপশ্যন ফ্ৰী, চবে কৈ আছে যে কাৰাপশ্যন ফ্ৰী কৰা বুলি কৈছে। কাৰণ কি, কাৰাপশ্যন মুক্ত ভাৰত কৰিম বুলি কৈছে। চব উল্টা হৈ গৈছে। More corruption is আজি আপুনি নতুনকৈ সভাপতি গ্ৰহণ চব পৰা আগত আমি আমাৰ পাৰ্টিটো কেনেকৈ শক্তিশালী কৰিম, এনেও শক্তিশালী আছে, আমি আকৌ চব মিলাই আমি কি ধৰণৰ চব মিলি জুলি গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ জনসাধাৰণ ৰাইজ আৰু যিটো আমাৰ প্ৰত্যেকটো কমিউনিটিৰ লগত টাচ কৰি আমি একেলগে কাম কৰি আগুৱাই লৈ যাম আৰু 2026 যেনেকুৱা হ'লে কাৰ্বি আংলঙত আমি সক্ষম হ'ম আৰু যিমান আমি ইষ্ট ৱেষ্ট সকলো কিবা পাঁচটা সমষ্টি আছে, ডিমা হাছাও লৈ তাত আমাৰ টোটেল হিলছ ডিষ্ট্ৰিক্ট ছয়টা আছে, তাতো মই অবজাৰ্ভাৰ হিচাপে কৈছে, আজি আমাৰ অবজাৰ্ভাৰ সকলোৱে আহিছে যে সেই তাতো অলৰেডি আমি একটা চিট অলৰেডি জিকিলোঁ আৰু সেই কাৰ্বি আংলঙত আমি জানো যে আমি যিমান কম হ'লেও চাৰিখন চিটটো আমি অলৰেডি জিকিবলৈ সক্ষম। আজি জইনিং হৈছিলে নেকি? আৰম্ভণি আজিতো একচুৱেলি এইটো পদক্ষেপ আমি লোৱা নাছিলে, কিন্তু কিছুমান মানুহ চব ওলাই অহাৰ কাৰণে আমি কিছুমান কৰিবলগীয়া হৈছে। আৰ্টিকেল 244 লৈ যোৱাকালি, খালি সেইটো 244A নহয়, মহিলাসকলে যে নানা ধৰণৰ কিবা কিবি আঁচনি দিম বুলি কৈছে, একে ধৰণৰ এইটো ইলেকশ্যনৰ ললিপপ হিচাপে এই ব্যৱস্থা কৰি আছে। কাৰণ চাওক, কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলে যদি কিবা পাইছে, একমাত্ৰ কংগ্ৰেছ পৰাই পাইছে। আপোনালোকে চাওক, ইয়াত ছিক্স শ্বিডিউল কোনে দিছে? কংগ্ৰেছ দিছে। যিমানটো এমঅইউ, এমঅএছ আছে, কংগ্ৰেছে কৰি দিছে। আজি এই একেলগে যিটো তুলিৰাম ৰংহাং চিএম আছে, এইটো কংগ্ৰেছৰ অৱদান নহয় জানো? সেইটো কাৰণে এই যে এতিয়া কংগ্ৰেছ, যেতিয়া ৰাহুল গান্ধীয়ে আমাৰ, কি কয়, ৰাহুল গান্ধীয়ে লাষ্ট 2021 এমএলএ ইলেকশ্যনত অলৰেডি ক'লে যে I am going to take very seriously regarding 244, নহয় জানো? তো চাম, ব্যৱস্থা কৰা হ'ব বুলি কোৱা। আৰু সেইদিনা যেতিয়া গৌৰৱ গগৈ আহি কৈ দিলে যে 244 এই কথা, ইয়াত সিহঁতে আৰু সিহঁতৰ পলিটিক্স আছে, শেষ। এই পলিটিক্সত ইয়াত খতম হোৱাৰ কাৰণে এতিয়া সিহঁতি বগলাই গৈছে। কি কৰিম এতিয়া? ইয়াতে ৰাহুল গান্ধীয়েও কৈ দিলে, গৌৰৱ গগৈয়েও কৈ দিলে, আমাৰ পলিটিক্স is শেষ। সেইকাৰণে এটা ড্ৰামেবাজ হিচাপে এইটো এক্টিং হৈছে। গতিকে জুমলা আৰু ড্ৰামেবাজটো সিহঁতৰ ওপৰৰ পৰা তললৈকে চব একেই। West Karbi Anglong Kopili constituency keparlo Langsibu Pathuaklam along Jakhong achiklo niphai 12 arni BJP mass joining ajaimek pamanpon. Non MLA election nangleji dokdok apor Assam adangpi along party kedo-an atum tame kangdang amei pen danglok joining amei pamanpon chardun ron anpinlo. Lason thakthaksi Karbi Anglong arlo tame kedamtang arni pen constituency tin along tame BJP mass joining ajaimek padoponbomlo. Lasonsi niphai 12 arni tame Kopili constituency arlo puthot BJP mass joining ajaimek pamanpon. Bangso ajaimek along kadokave bang 300 suse amuluk APHLC pen che-osi BJP arat chari asong along chepa-okdun. Bangso ajaimek along aluhi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Rupsing Teron, West Karbi Anglong District BJP amaiphu Rodip Ronghang, EMs, MACs lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Si ke BJP pen tai thom kachun, ta ke kachinilo. Bidon cheng ke ta ke APHLC Congress. Leader ke Rajan Patel, KCS akam, KCS cheng si, bang suri sose, second ke join abang ke, Habai Pul lo. Udah abang ke, bang Rumpet pen joining date atum si, bang suri thom sose, abang bang phi, chinilo. Udah ke Congress pen APHLC. Non pini ta ako dak Rongni. Ata Chengbong lo, lapen jara Thinglu lo, lapen Rumpet pen don 300, don 13. Abang kuang phi atum pini. APHLC lapen ke Congress do, lapen ke ASDC. Bang Rumpet pen don 300, don 13 atum pini. Penap abang ke dak Nangchitim. Hoda abang ke don 2000 ra don ko ra don 200. Hoda abang ke Nangchitim lo pen abo. Lake, hoda ke APHLC pen Congress atum si pen abo. Hoda ke nangjoin lo. Lapen ke 14 arni ke lake Tika. J I Kathar adon arat atum si ka-organize lo. Bang Rumpet pen, hoda ke Congress pen, APHLC bang Rumpet pen, 1600 plus atum si nangjoin lo. 15 arni abang ke Amreng constituency, 16 ke, so, kapitai polo, join ta. Dhansiri ke bitai sok lo, Dhansiri ke 17, 18 ke, laga ke Duarbagori constituency, 19 ta do, Kohora, lapen ke 20 abang ke, ya, Jengkha constituency. Laso aphi abang ke, neli kunbi damji, MP kai appointment alo, MP ka, appointment discussion pen chenglo, Karbi Anglong, kaprek kaprek ka development, central university pen chenglo, kaprek kaprek ka sai ni Angtong Ingti adon arat atum ta pini nangjoin dun pusi. Ya. Angtong Ingti adon arat atum ta pini nangjoin dun. Sir, la Khandong along CM interaction program bi pu pandal kim tan amat bi bedet laso aputhak rat atum kamang hu. Karbi Farmers Association asong atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Jakhong niphai 11 arni Langpher constituency keparlo Uttar Phonglokpet arong aphan vokak kepangreng nangji aputhak cheroktok amei kepadopon. KFA Uttar Phonglokpet aro ameiphu mei chepahemphu pon amei along aluhi aman pen KFA tiripi meiphu Tinku Ingti, kongchunbang Soron Sing Rongpi, dunmeiphu Robinson Teron, lapen Phuloni Duck Farm Manager Dr. Brahmananda Bora, SGB Kasen Kro, Ramsing Tokbi atum chetongdun. Doctor Brahmananda Bora pen kosonsi vokak kepangreng pen ale kedo aputhak thanpon. Non malom akai along vokak ejon anam 700 sose abat longsi vokak kepangreng penta hemtun isi bochi i-un. Lapen ladak kosonsi vokak kepangreng ahut apor pen apor davai kipi nangjima aputhak than paklarpon. Kachetong do-an aphan kove aklim akejoi pen pajirponsi mei mesen pen pachunpon. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.